Тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ», студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн пуканӗшӗн малалла кам тупӑшасси паллӑ. Пилӗк кандидатшӑн суйлавӑн ҫӗнӗ тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Пысӑк поликлиникӑсем ҫӗкленмелле, ФАПсем ҫӗнелмелле. Ҫитес 5 ҫулта сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗ ҫирӗпленмелле. Тӳрӗ кӑмӑллӑ, яланах пулӑшма хатӗр. Турхан шкулӗнчи волонтерсен ырӑ ӗҫӗсене таврара хаклаҫҫӗ. Вырма ӗҫӗсем республикӑра хӗрсе кӑна пыраҫҫӗ. 17 районта ку ӗҫе пуҫӑннӑ. Красноармейски районӗнчи Таябинка агрофирмӑра вырмана пӗрремӗшсенчен пӗри тухнӑ. Хуҫалӑхра ӗҫсем мӗнле пынипе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев вырӑна ҫитсе паллашрӗ. Районта 15 000 гектартан пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене пухмалла пулсан пӗрре виҫҫӗмӗш пайне Таябинка агрофирма пуҫтарать. Хуҫалӑхра пӗр гектартан 65 центнер таран тырӑ пуҫтараҫҫӗ. Тырра упрама кӑҫал кунта ҫӗнӗ кӗлет хута яраҫҫӗ. Ӗҫсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Кунта 10 000 тонна тырӑ упрама пулать. Пирӗн шухӑшлас пулать ӗнтӗ малалла вот ҫак тырпула сыхласа хӑварас тесен тӗрлӗ енлӗ хранилищӗсене туса вӗсене лайӑх сутма пултӑр тесе. Мӗншӗн тесен, вот калӑпӑр Тайбинкӑра илес пулсан, вӗсем вот кӑҫал 110 000 тонна валли склад тунӑ пирки вӗсене пӗртак ҫӑмӑлтарах пулӗ. Анчах та пӗтӗм предприяти ман шутпа ҫавӑн пек туман. Ҫавӑнпа тен килес ҫула ҫав еннелле пӗртак пулӑшусем пама шухӑшсем пулӗҫ пирӗн. Тухӑҫ кӑҫал ытти хуҫалӑхра та пӗлтӗрхинчен вӑйлӑрах. Паянхи кун Шупашкар районӗнче, Муркаш районӗнче, Элӗк районӗнче тата Хӗрлӗ Чутай районӗнче ӗҫлеме тухман. Вӗсем каярах юлса акнипе ҫыхӑннӑ ку. Ҫитес вӑхӑтра вӗсем те вырма ӗҫӗсене пуҫлӗҫ тесе шанса тӑратпӑр. Планласа хӑварнӑ планпа пирӗн 641 000 тонна тырӑ туса илмелле кӑҫал. Пӗлтӗрте 720 000 ытла туса илнӗччӗ, но кӑҫал пӗлтӗрхирен ытларах туса илессе шанса тӑратпӑр. Вӑтам тухӑҫ пӗр гектартан пӗлтӗр ҫак вӑхӑтра 28,7 центнер пулнӑ пулсан, паянхи кун 37 центнер ҫурӑ. Красноармейски районӗ пӗчӗк услама аталантарассине те мала кӑларать. Олег Николаев композит 21 пӗрлешӗве ҫитсе курчӗ. Кунта 14 ҫын ӗҫлет. Предприяти пластикран тӗрлӗ продукци кӑларать. Олег Николаев усламҫӑсене ытти районти ҫакӑн йышши предприятисемпе пӗрлешсе кластерсем йӗркелеме сӗнчӗ. Ҫавнашкал пӗрлешӳсене федераци те пысӑкрах пулӑшупа тивӗҫтерет. Трак енре юлашки ҫулсенче хӑтлӑх кӗртессипе сахал мар ӗҫлеҫҫӗ. Кунта кӑҫал ку енӗпе вӑтӑра яхӑн проект пурнӑҫа кӗрет. Пӗтӗм мӗн патне тротуар полностью ҫитеретпӗр, пӗтӗм сусу пек патне. Халӑха ҫуран ҫӳреме меллӗ пулать, безопасности тоже питӗ йӗркеллӗ пулать. Хӑрушсӑрлӑх теме те ӗнтӗ. И основной да эпир ҫавсене килех освещение те туса пыратпӑр. Района хӑтлӑ хула тавралӑхӗ проектпа 4 миллион ытла укҫа уйӑрнӑ. Нухратпа сквера илемлетеҫҫӗ, икӗ картире тирпейлеҫҫӗ. Нумай укҫа экономи тума пулать, лайӑх если шутласан. Пӑхӑр-ха, вот нормалли скамейка илес пулсан, вӑл скамейка ларать 11 000 яхӑн. Хамӑр тунипе, хамӑр урине илсе килтӗмӗр Саратов облаҫран. А если уна илес пулсан, 40 000 ытла вӑл. Вот пӑхӑр, тӑватӑ раз йӳнӗрех. И ҫавнашкал пӗтӗм япала шутласан, укҫа хыснара пулать. Кашни пусӑн хакне пӗлсен, ӑна тивӗҫлӗ тӑкакласан пурнӑҫа тӗпрен улӑштарма пулать. Олег Николаев районта укҫа-тенкӗпе тӗллевлӗ тата халӑха канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене татса пама усӑ курнине ырларӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Республика аталанӑвӗн пилӗкҫуллӑх программипе Раҫҫей тата республика хыснисенчен сывлӑх сыхлавӗн тытӑмне ҫирӗплетме пилӗк миллиард тенкӗ ытла яраҫҫӗ. Ку укҫа-тенкӗ Канаш тата Муркаш районӗсенче, Шупашкарти Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ тата Кӗнтӗр Хӗвеланӑҫ районӗсенче пысӑк поликлиникӑсем ҫӗклеме, республикӑри кивӗ ФАПсене ҫӗнетме, ҫӗнӗ оборудование туянма каймалла. Ҫакӑн пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ сывлӑх сыхлав министерствин анлӑ ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Тӗп тӗллев ҫын пурнӑҫне вӑрӑмлатасси. Чӑваш Енре вӑтам пурнӑҫ тӑрӑшшӗ 73 ҫул. Пӗлтӗр ҫак кӑтартӑва ноль тулли те улттӑ вуннӑмӗш процент ӳстерме май килнӗ. Вӑраха кайнӑ чирсенчен вилекенсен йышне те чакарма пултарнӑ. Шел те, кӑҫал кӑтартусене лайӑхлатасси пирки калама иккӗленӳллӗ. Кунта кӑшӑллӑ вирус тӗнчипе халхасма пуҫлани витӗм кӳрет. Нумаях пулмасть йӗркелесе ҫитернӗ Чӑваш Республикин 2025 ҫулчченхи социаллӑ экономика аталанӑвӗн комплекслӑ программи сывлӑх сыхлавӗн тытӑмне самай аталантармалла. 2020 ҫултан сыватмӑшсене. Вӗсене тӗрлӗ хыснаран сахал мар укҫа килмелле. Медицинӑра поликлиникӑсене нумайрах укҫа памалла. Ҫак 5 ҫулхата ӗнтӗ 5 миллиард укҫа, эпир калатпӑр ӗнтӗ, первичный медицинский помоща ӗнтӗ укҫасем килмелле. Ача-пӑчасене черетес пирки детской республиканской больницӑна та тата нумайрах укҫа памалла, ҫӗнӗ корпус тумалла. Ҫак ӗнтӗ питӗ кирлӗ кашни ҫынна касас тӑвакан ӗҫсем ӗнтӗ пирӗн малалла пулса пымалла. Чире пуҫламӑшӗнчех тупса палӑртассине пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Канашра, Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта, Ҫӗмӗрлере усал шыҫӑпа чирлекенсене пулӑшакан амбулатори центрӗсем йӗркеленмелле. Ҫитес ҫулах республикӑн чи инҫе районне Улатӑра компьютер томографӗ кӳрсе килӗҫ. Районсен хушшинче медицина центрӗ пулӗ кунта. Паллах, кадр ыйтӑвӗ те мала тухать. Ҫӗнӗ оборудованипе ӗҫлеме пӗлекен, кӑшӑллӑ вирус е урӑх чир алхаснӑ чухне хӑйсен сывлӑхне шеллемесӗр ҫын пурнӑҫӗшӗн тӑрӑшакансем кирлех. Ҫавна май шур халатлисене малашне те тӗрлӗ енлӗ пулӑшма тӑрӑшӗҫ. Ял тухтӑрӗ программа малалла та тӑсӑлӗ. Кӑҫалтан палӑртнӑ укҫа калӑпӑшӗ тата 50% ӳсет. Комплекслӑ программӑна санаторипе курорт юхӑмне аталантарассине те кӗртнӗ. Ҫавна май республикӑра пурӑнакансен чирленӗ хыҫҫӑн вӑй илме ытларах май пулӗ. Ҫак программӑра каланисене пурнӑҫласан вӑтам пурнӑҫ 78 ҫулпа танлашмалла. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Чӑваш Енри кашни ҫынна тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗ парассипе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ульяна Пятакова, Игорь Зверев. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн пуканӗшӗн малалла кам тупӑшасси паллӑ. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗ паян 5-мӗш кандидата удостоверени пачӗ. Вӑл суйлава хӑй тӗллӗн хутшӑннӑ Олег Николаев. Суйлава партирен мар, хӑй тӗллӗн хутшӑннипе Олег Николаевӑн кирлӗ хутсене те ыттисенчен ытларах тӑратмалла пулчӗ. 4 000 ытла суйлавҫӑн алӑ пуснине тӑратнӑ. Вӗсенчен пин ытларахшне патшалӑх пулӑшӑвӗн пӗрлехи порталӗ урлӑ пухнӑ. Шӑпа ярса пине яхӑн алӑ пуснине тӗрӗсленӗ. Кӑлтӑксем ҫук, апла пулсан регистрацилемелле. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗн пайташӗсем ҫапла пӗр шухӑшлӑн пулса Олег Алексеевича тупӑшӑва малалла хутшӑнма май паракан удостоверени пачӗҫ. Ҫак кунтан 5 кандидатшӑн суйлавӑн ҫӗнӗ тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Пирӗн республика малалла мӗнле аталанасси пирки, пирӗн пурнӑҫ мӗнле ылмашӑнасси пирки, мӗнле ӗҫсем туса пырасси пирки калаҫса иртсен хамӑр хушӑра тавлашу пулсан, ман шутпа, пӗр енчен ҫак япала питӗ интереслӗ пулма пултарӗ, тепӗр енчен Чӑваш Республикине валли питӗ усӑллӑ пулма пултарӗ. Хам енчен калас пулсан, эпӗ те хамӑн программӑна ӗнтӗ кӗскен кӑна каласа патӑм эрне каялла аслӑ экономика канашларӑвӗнче. Кашни кандидат хӑй енчен ҫавӑн пек программа тӑратсассӑн, ман шутпа, пӗр енчен халӑха валли те интереслӗ пулма пултарать, пире валли те, кандидатсене валли те питӗ меллӗ те интереслӗ пулма пултарӗ, мӗншӗн тесен нумай шухӑш пӗрле пуҫтарӑнсан, паллах, ҫак шухӑшӑн пӗр шухӑша пӗрлештерсен унӑн пахалӑхӗ пысӑкланать. Ҫавӑнпа та енчен те эпир ҫакӑн пек хамӑр ӗҫе йӗркелесессӗн, ман шутпа, Чӑваш Республикине валли те питӗ усӑллӑ пулма пултарӗ ҫак суйлав тапхӑрӗ. Унсӑр пуҫне, паллах, ку ӗнтӗ пирӗн Чӑваш Республикинче ҫӗнӗ политика культурин пуҫламӑшӗ пулса тӑма пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Елена Гальперина, Бахтияр Велиев. Полностью соблюден порядок. Шупашкарти 7-мӗш шкулта Афган вӑрҫинче паттӑрла пуҫне хунӑ салтака Олег Беспалова хисеп туса асӑну хӑми уҫрӗҫ. Шӑпах ҫак шкулта тӑван ҫӗршыва юратма, хӑюллӑ та патвар пулма хӑнӑхтарнӑ ӑна. Паттӑр салтакӑн ҫывӑх тӑванӗсем, пӗрле вӗреннӗ тусӗсем пухӑннӑ шкулта. Унӑн паттӑрлӑхне ҫеҫ мар, шкулта вӗреннӗ чухнехи самантсене те аса илчӗҫ вӗсем. Чи малтанах сӑпайлӑ пулнине Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Евгений Кадышев аса илчӗ. Пӗрле йӗлтӗрпе чупма юратнине те асӑнчӗ вӑл. Ҫара кайма ят тухсан пӗрре те иккӗленсе тӑман вӑл. Салтак тивӗҫне Афганистанра пурнӑҫланӑ. Киле таврӑнма вӑхӑт та ҫитсе пынӑ, анчах Шупашкара таврӑнма урӑх пӳрмен. 1981 ҫулта Олег Беспалов хаяр ҫапӑҫура пуҫне хунӑ. Ҫакӑншӑн Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр ордена тивӗҫнӗ вӑл. Хӑйне шеллемесӗр вӑл чылай салтак пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма пултарнӑ, аса илеҫҫӗ унӑн юлташӗсем. Унӑн паттӑрлӑхӗ пирки 7-мӗш шкулта вӗренекен кашни ача пӗлет. Сӑмах май, асӑннӑ шкул 2009 ҫултанпа Олег Беспалов ячӗпе хисепленме пуҫланӑ. Ачасене ҫак паттӑр салтак пек ҫӗршыва юратма хӑнӑхтараҫҫӗ. Олег Беспалов пирӗн шкулта вӗреннӗ ача. Сехмет вӑхӑчӗ ҫитсессӗн вӑл пӗр шухӑшласа тӑмасӑр салтака кайнӑ. Юлташӗсем аса илнӗ тӑрӑх вӑл питӗ ырӑ кӑмӑллӑ, йывӑрлӑхран Хӑраман салтак пулнӑ. Анчах та 1981 ҫулта сарӑмсӑр вӑл вилет. Хурлӑхлӑ хыпар Шупашкара ҫитет ашшӗ-амӑшӗ патне. Пирӗн шкулта Олег Беспалов ячӗпе асӑну каҫӗ иртмелли традицине кӗчӗ ӗнтӗ. Кашни ҫул эпир Олег Беспалова хисеплесе ун ячӗпе асӑну каҫӗ ирттеретпӗр. Малашне салтак паттӑрлӑхӗ унӑн ҫӑмӑл мар кун-ҫулӗ пирки аса илтерекен паллӑ асӑну хӑми пулса тӑрӗ. Кашни килен-каян, шкулта вӗренекен паттӑр салтак сӑнне курма, унӑн кун-ҫулӗпе паллашма пултарӗ. Чтобы это снова в бою, море песни, всегда твой сосед. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Наталья Мальчикова, Андрей Спиридонов. Культура наци программипе килӗшӳллӗн 2019-мӗш ҫулта Канаш районӗнче икӗ культура ҫурчӗ хута кайнӑ. Кӑҫал кунта тепӗр культура ҫурчӗ хута кайӗ. Хучелсен те халӗ пуху ирттерме, спектакль-концерт курма вырӑн пулӗ. Пирӗн ял тӑрӑхӗнче ултӑ ял, ҫак ултӑ ял хушшинче пирӗн культура ҫурчӗ пулман. Ҫавӑнпа депутатсемпе канашласа эпир йышӑнтӑмӑр ял тӑрӑхӗнче клуб строить туман тесе. И вара пӗр Министерство культуры урлӑ ҫав программӑна кӗтӗмӗр. Ҫав программӑна кӗрсе федеральный российский программӑна эпир кӑҫал клуб никӗсне ятӑмӑр. Культура ҫурчӗ пулмалли вырӑнта ӗҫ вӗресе тӑрать. Культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ӑна тума 14 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫулталӑк хушшинче подрядчиксем объекта хута яма шантараҫҫӗ. Ҫӗнӗ хӑтлӑ культура ҫурчӗ часах алӑкӗсене уҫасса кӗтет ял халӑхӗ. Строительство ӗҫӗсем пӗтсенех культура ҫуртӗнче библиотека, тӗрлӗ аталану кружокӗсем ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Библиотекӑсене ҫӗнетме те культура наци проекчӗ пулӑшать. Кӑҫал Раҫҫей Федерацийӗн 66 субъектӗнче 172 тӗслӗхлӗ вулавӑш хута каймалла. Вӗсенчен иккӗшӗ пирӗн республикӑра пулӗ. Паян библиотекӑсем вулав вырӑнӗ кӑна мар. Кунта тӗрлӗ тӗлпулусемпе акцисем, семинарсемпе куравсем ирттереҫҫӗ. Чылайӑшне пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернетпа тивӗҫтернӗ. Компьютер урлӑ вулавӑша килекенсем ытти библиотекӑсен кӗнекисемпе тата ытти хыпарсемпе паллашма пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ йышши тепӗр икӗ вулавӑш Сӗнтӗрвӑрри тата Ҫӗмӗрле районӗсенче вырӑн тупӗ. Вӗсене юсаса ҫӗнетме федераци бюджетӗнчен 15 миллион тенкӗ уйӑрса панӑ. Ку нухратпа пурлӑхпа техника базине пуянлатӗҫ, юсав ӗҫӗсем ирттерӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра юсаса ҫӗнетнӗ вулавӑшсем Муркаш тата Шупашкар районӗсенче уҫӑлӗҫ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансен юхӑмӗ пирӗн республикӑра анлӑ сарӑлнӑ. Чун кӑмӑл ыйтнипе ыттисене пулӑшу кӳрекенсем хушшинче студентсем ҫеҫ мар, шкул ачисем те пур. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи медицина тытӑмӗнче вӑй хуракансем те ҫынсене пулӑшас шухӑшлӑ ачасене пӗрлештернӗ. Паян ҫак юхӑм чылай ӗҫ тӑвать. Ырра курсан ырӑ пулӑн, усала курсан усал пулӑн тенӗ ваттисем. Турхан шкулӗнче ӑс пухакансем акӑ паян та ырӑ ӗҫ тума васкаҫҫӗ. Ҫӑвӗпе юнашар ялсенче пурӑнакансенчен хут таврашне пухса чирлӗ ача валли велосипед туянмалӑх укҫа-тенкӗ пуҫтарма пултарнӑ вӗсем. Эпир пӗчӗк кӑна парне илтӗмӗр. И ҫак парнене эпир парнелепӗр паян вот ҫак ачана, Маша ятлӑ ачана парнелепӗр эпир. Упамса ялӗнче тӗпленнӗ Вавиловсен ҫемйинче виҫӗ ача. Вӑтамми – Машенька. Мӗн пӗчӗкрен чир-чӗрпе кӗрешет. Ҫапах та хӑлха илтменни ӑна кашни самантпа киленме чӑрмантармасть. Шкул ачисем илсе килнӗ парнесене те вӑл паян хапӑлласа йышӑнать. Нумай та кирлӗ мар ачасене пӗчӗк кӑна савӑнӑҫ туса пама. Ҫапла телевизор. Ну, ҫапла-и? Ну вот, маттурскер, мӗнле савӑнать. Тимӗр ут ҫине хӗр пӗрчи тӳрех вӑр-вар хӑпарса ларчӗ. Пиччӗшӗ вара пӗр самантлӑха та машина тимлӗхсӗр хӑвармасть. Акӑ халӗ те ярӑнма пулӑшать. Паян ӗнтӗ чӑнах та ҫав тери телейлӗ кун тесе шутлатӑп эпӗ. Манӑн ачашӑн кӑна мар, маншӑн та. Ку ӗнтӗ ача савӑнать пулсассӑн, паллах ӗнтӗ, унпа пӗрле ашшӗ-амӑшӗ те савӑнать. Питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Тавтапуҫ. Пурне те тав сӑмахӗ калас килет. Парнепе ҫеҫ мар, ватӑсене ырӑ ӗҫпе савӑнтарма та васкаҫҫӗ волонтерсем. Любовь Ильинична Думинина шкул ачисене яланах хаваспах кӗтсе илет. Кирлӗ эмелсем илсе килнисӗр пуҫне кучченеҫсем пирки те манмаҫҫӗ шкул ачисем. Нумай пулмасть вара волонтерсем пӗччен пурӑнаканскере юхӑннӑ кӑмакана пӑсса ҫӗнни туса панӑ. Кулянап. Нумай пурӑнмап теп, юлать теп. Ҫаншӑн кулянап. Ага. Ага, юлать. Апла пулсассӑн час-часах усӑ курма тӑрӑшмалла ӗнтӗ эппин. Курап ӗнтӗ халь. Волонтер-медиксен Турханти юхӑмне Анатолий Кольцов тухтӑр ертсе пырать. Вӑл ҫине тӑнипе кӑмакана кӗске вӑхӑтра йӗркене кӗртнӗ. Сӑмах май, ҫак юхӑма унӑн виҫӗ ачи те хутшӑнать. Ку ӗҫ йывӑрах пулмарӗ. Пире кӑна тума атте пулӑшрӗ. Чӑн малтан эпӗ хамӑн шӑллӑмпа кӑна сӳтрӗм, кирпӗчӗсене йӗркеллӗ тирпейлӗ купаласа хутӑм. Кайран вара эпир волонтерсемпе пӗрле кӑна турӑмӑр. Ун хыҫҫӑн хӗратсем пире шуратма пулӑшрӗҫ, кӑмака питӗ хитре пулчӗ. Шкул ачисем ватӑсене пахчара та, кил-ҫуртра та пулӑшаҫҫӗ. Ӗҫ пӗтерсен вара ватӑскер чун каниччен ҫамрӑксемпе калаҫать. Паллах, чейпе, пылак ҫимӗҫпе те сӑйлама манмасть. Любовь Ильинична вӗсем ҫине пӑхса хӑй те ҫамрӑк чух вӑр-вар пулнине аса илет. Колхозра вӑй хунӑ, ӗҫне кура вара хисепӗ. Чӑваш Республикин хисеплӗ доярки ята та тивӗҫнӗ. Волонтерсем чылай ватӑ патне ҫитеҫҫӗ. Вӗсен малашнехи тӗллевсем те калӑпӑшлӑ. Эпир пурӗ ӗҫлетпӗр 4 ҫула яхӑн ӗнтӗ. Вот 2 ҫул эпир самый активный ӗҫсем пирӗн пуҫланса карӗҫ ӗнтӗ. Кашни кун, кашни ӗнере, кашни уйӑхра тенӗ пекех. Отрядра пирӗн волонтер ҫак юхӑмӗнче пурӗ халь ҫуллахи вӑхӑтра 30 ача хутшӑнать активлӑ. Сентябрь уйӑхӗнчен 80 ачана яхӑн хутшӑнать. Турхан шкулӗнчи ачасемсӗр пуҫне халь йӗри-таври тата 7 ялти шкулсенчи ачасем хутшӑнаҫҫӗ пирӗн юхӑмра. Тӳрӗ кӑмӑллӑ, яланах пулӑшма хатӗр. Кирек кампа та пӗр чӗлхе тупма пултаракан хаваслӑ та уҫӑ чунлӑ яш-кӗрӗм. Ҫак енсемпе палӑрса тӑраҫҫӗ те Турхан шкулӗнчи волонтерсем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Николай Скворцов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.